Hꯧji koi turen jauren sigi ising kudu si urba nga sen bu uribu turen nisi ubra sigi ising kudu si dabu nga sida loi leire lungmara sida si ubra ani amdi photo kap na leire do ure mu ani ma photo kap na leire ani ma sida uji nga fa horani sida usi ma ada sat pisana leire sing doing sing nisi 상이지 상이 싱나때가 있네 칼루는 거지 싱아이도 오리지널 싱이지 이용 싱이지 그냥 싱이 루프면 뭐 필름 넘버 시대 넘버 로레 퉁가는 필름 쿨럼 시용 거의 파티 모이니시 우라 이래 진짜 시우라 시용 아무게 호레와람 블록 세막 hauji lambi ne ta ujo ture loire lung ni se khilli se lung jao ni mai thai bai ni na to si lung jeng bahubali ke lung do adum mane ubreng fundo ina ka bakke namake to lung tane ubra पुष्पा फिल्म दे याव लुंग दुनी सिना पुष्पा की ये जगह तो पुष्पा फिल्म की लुंग दुनी से करीना पुष्पा फिल्म नंबर दुनी से हाँ एंगू amma sai kongo jadre lambi de shi ne ba shin bade koi la kadab lambi se ado upai leite na shi sal bana shi kuma shi dai kum thra ko nei khoi se 시다이 꿈 들거두나 우네네 너 아데시더니 아시기 시다기 복잡고 시스 마루코 고싱 마세도 세도 시다니 kakle시 시다 아데 tampak masam leisi in Burma border is a singyang Woriba assisi border I crew doing I cruise then one I crew tamage urelamu torage
ꯊꯨꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯩꯁꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯑꯃ ꯎꯁꯦ ꯑꯥꯗꯩꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯎꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯝꯊ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯅꯤ ꯍꯧꯍꯦ ꯍꯦꯛꯄꯒ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯍꯧꯍꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯈꯤꯇ ꯍꯦꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯦꯖꯤ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯨꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯝꯃꯨꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯠꯂꯨꯅꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨꯈꯠꯂꯣ ꯑꯣ ꯍꯣ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯦꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥ ꯁꯤꯅꯤ ꯀꯤꯂꯣ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯂꯨꯝꯊꯪꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯩꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯇꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨ ꯀꯦꯖꯤ ꯃꯉꯥꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯎꯔꯕ ꯏꯟꯆꯤ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯌꯣꯠꯄꯤꯅꯤ ꯌꯩꯔꯤꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ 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 ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯌꯩꯕꯗ ꯌꯧꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯎ ꯁꯥꯏꯖꯁꯤꯅ ꯐꯥꯏꯚ ꯔꯥꯎꯟ ꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥ ꯁꯣꯟ ꯁꯥꯏꯖꯁꯤ ꯃꯉꯥ ꯁꯣꯟ ꯁꯥꯏꯖꯁꯤ ꯃꯉꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯀ꯭ꯔꯣꯀ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯍꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯗꯤ ꯎ ꯁꯥꯏꯖꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯄꯟꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯔꯥꯎꯟ 이쪽위도 왕말리 당글리도 하는 다 덕반지 안 해봐. 남들에 로이래. hausubugi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝ ꯊꯥꯊꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯩꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯨꯗ ꯕꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯛꯇꯤꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤ ꯁꯛꯇꯤꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯤ 시수 할락보다 아니다 삭티만 하면 게싱 띠액과 게싱 까이르가 레이레바 말하바부 눈레 생기 야다더기 여우네바 이코시 저그레용 싱 시랑 갔다가 게싱 떼고 삭티만 토라면서 레르만 삭티만 두고 너는 떼감들어디 대략 뭐 팜요 보고 이것이 셋도야 하네요 나 삭티만도 띠어미나 거리 막 해싱 시시들 로이나 뻔그래요
Ai, makhon taba hore akhoi gi gari mana. Aduna akhoi matha sare ware upai leite. Ngasi si longmaijing numit. Longmaijing numit. Ana loira wabai wasit. Video sit. Ai sum namning as leira saktiman. Kissing tiek putu. Asit kissing tiek. Lei greba. Ana upai sulai leita. Upai leira taptu. Kissing tiek tan sida. Loin lo tfu tame. Kissing tiek pas. Kissing tiek pas. Ura. Tiek ramina. Upai leite khoi gari yaure do.